Που βλέπει με το κουκά του Τζόι, το πέσε λεφ, και με το όσοι την εφέση το κουβό, πόρε με κουπά. Σε με υπέρα, μη μιλιώνει το μισό μου, ρε. Μια κουκουτίνα, λόγω όσοι μου τρί, Κωνστάνα, ρε. Κωνστάνα, ο πίξετε σε αυτό με καλή ζαστάνα. Τα πάντα λε καζάνα. Βότρεφε στα βού, μάχη την τεπάκ, πόλη σε τσού. Α, γεια σου, μου έχουε. Α, σε πράγμα, σου είναι με πούκα. Α, σε σμέο. Α, σε με την μπουργκάσκι, γκαργαμέο. Μάχη την πούκα, α, σε ζαστρέλια. Α, σε το προκλούτσα. Α, σε το ναούτσα. Κάτσε, βόρνα, 14 κουτίσνη λεπτά. Βαφνίβατα. Βαδούλενα, θα να σμαρτά. Α, τσάκαμ, τσάκαμ, μομέντο, τότε να κοβά. Μάχη τη σιμπά, με το учите, да, гледай ма, виж ме, учите. А, Костана маняк, ай кажи ми сега, кой е най-големият гад сега? Да, искаш ли да дойдеш и да те шибам? Аз ще трансформираш и то направи жена. God damn it, boy, аз съм герой, не съм ти мой и ти не си ми свой. Ей, купой! Ама не ги въртите. Луната и звездите. Не е базата, лошна за наята. Днес да напиши ми факс, а миришиш ми на стария ми Air Max газ. Я ми дъхни, леле, вземи някакви дълки, бенг. Опи, опи, ла мъто, че ла със съмъж да направи известен, а? Няма да обявя, ало, аз не съм шпионин, като бите очите. Брато имаше пури. Такъв гангстер като италянец ми изглеждаш. А от Италия ли си? Калабрия. Моя? Е, братле, слушай, мой. Заминаш? Павка, ти имаш материал, бяло ми се дали. Аз поръчам, искаш ли? Ай, чакай. Аз съм Настрадин Ходжа, слушай ма сега, ей, вожда, какво да правя? А имаш ли прежда от костенурка на майка ти в путката? А пана ли маршрутката? Ай сега! Брат, нали едно малко още? Дай. Сега ще докарам Джак Даниел сингъл барел или Роял Салют на Маджо, любимото виски. Той ги има пълен кашон. Моля? Сега една песен за всички предатели, но знате ли, аз питали на майка ми путката, горители вътре в казана. Аз същипах с една колумбияна, която остана сама. Майка му дейба, аз имам моята жена, тя се казва Теодора Колева. Да, майка му дейба, ще въз за коле за нея ся, аз ще бой, аз слушай ма мой.